Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран а. Вайн тахана кхозлагӀа эсаран бетта, 2022 шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити. Марша догӀийла шадерш, суьйре дика йойла. Ассаламу Ӏалайкум. Так, Кубик, Се, Ури, Фрея, шаверг а марша догӀийла шу. Марший, могушалла леладойла шу, Хьамзат, шадерш а. Муьжга зударшна цкъа мобилизацин йолийна. Иза чӀогӀа дика элира дуьйхьна. Вай шиммо хӀинца и хуьйцур ма ду. Дела реза хуьйла хьуна. Так, и хийцар вай. Так. Ури, марша вогӀийла хьо. Тахана селхана ян езаш яра вай нохчийн маттахь. Ца йи аса селхана, тӀаккха тахана, понедельник дала, нохчийн маттахь дуьйцур ду вай. Гимза, Гимзалот, Зелут. Баркалла хьуна. Ва Ӏалайкум салам, Бамут, марша вогӀийла. Вайна ма-хаъара, мобилизаци, нуьцкъала мобилизаци йолийна вайн цӀахь муьжгаша, церан лайша. ТӀаккха боьрша нах бара цара буьйцурш юха, категория А, категория В, категория Б бохуш, годносташ, и арме вига везарг, плоскостопие ерг, гастрит дерг, кхин дерг, кхин цхьа кегмерза лазарш дерг, уьш буьгуш боцуш бохуш долийна дара, тӀаккха частичный аьлла цӀе тиллина дара цу хӀуманна. Иза бакъ доций вайна цу хенахь хууш дара иза, цара 300 эзар кхайкха веза элира, 1 миллион, ах миллион кхойкхуш ву цара, реально дӀагулъеш ву цара. ХӀинца зударий бига буьйлабелла. ТӀаккха дукхахберш хӀинца зударий, буьгуш болу зударий луьйраший, цу даржехь берш, цу балхахь берш бу, буьган берш, буьгуш уже болийна Москвара, Санкт-Петербургера, Нохчийчуьра, вай временно аннексированный, вай махкара дӀабуьгур бу, дӀабига болийна, хӀинца кхузахь комментарий язйира кхойна, ши кӀира ду, уже дӀабуьгуш болу зударий дӀакхойкху, ницкъ мобилизаци йолийна. И мобилизаци, дӀаер йолуш мобилизаци яц, хӀинца цхьа чкъор дӀадигча вайна моьтту, хӀара цхьа саг, хӀара цхьа чкъор дӀадигча хӀинца со кӀелхьарвела, кху тӀехь дӀадирзара аьлла. Иштта хир долуш дац шуна хӀара, хьан гарехь. Вайн лаам лаьара, вайн саматуьйсу дӀадерзийтар. Амма иштта хьан гарехь иштта хир долуш дац хӀара. Цкъа цхьана метте дӀагулбина 300 эзар, 1 миллион аьтту бац церан, уьш тӀе форма йогӀа, уьш кечба, уьш дӀабига, цхьана поездаш тӀе бохуш, техникаш тӀехь дӀабига безаш ма буй уьш. Цундела цара дакъошца шайна хьагуллуш верг хьагулвеш, юха бӀаьрзе верг, цхьа бӀаьрг берг, цхьа куьг дерг, цхьа ког берг, астагӀнаг, раз верг, пургӀа верг, ша верг а, цомгуш варий, инвалид варий ца хьош, ша верг а дӀалахьавайр ву шуна цара. Цу тӀе догӀур ду шуна. ХӀинца къайлавалуш верг, къайлаваьлча, цунах мела а кӀелхьарвала мегаш ву, хьуьнах хьалавахана, яккхий гӀалаша ца вахар бен дарба дац шуна, яккхий гӀалаш ас муьлхарш юьйцуш, миллион саг вехаш волу гӀаланаш яц. Цига ца вахар бен дарба дац шуна, аьлла-м олу, муьжгаша а цхьацца шайна юкъахь дуьйцу. Цу юкъахь вахалла дуй, каравахалла дуй, ва атта дуй, потеряться дан. Карава Ӏедалан хала дуй бохуш. Иза бакъ ду цхьана агӀо. Амма суна хьан гарехь, хьан хетарехь, хӀинца Американо ша чӀогӀа чам боцуш юхатухур ю аьлла. Муьжгашна цара Украинан атомный бомба тухахь, шаьш чӀогӀа страшный ответ хир ю, чӀогӀа инзаре чӀогӀа къен де дийр ду шаьш аьлла кхерам тесна. ТӀаккха цунах кхетам бо-кх ас, Москвана тухур ю, Санкт-Петербурган тухур ю, Екатеринбурган тухур ю, иштта цхьа яккхий гӀаланаш яц, цигара дӀавалар бен дарба дац, а ва Кольцевой къайлавала лууш валахь, массара, массо а хӀуманал дика, иштта цхьа вочу юртахь, кхечанхьа, иштта цхьа къайлаваьлла, иштта вагӀар ду-кх. Цу тӀехь дӀа ца дерза мегаш ду шуна хӀара нохчийн къам. Ирча кхаънаш ду ас догӀуш, ирча прогнозаш ю ас еш ерш. Амма иштта дӀахиъча, баа дара-кх аьлла, сайна хетарг боху ас, сан мнение бен яц иза, хӀинца хӀара мобилизаци а хир ю, вай дойур ду бохуш, вай цӀа веана Патрушев и, юха Путин хьо чӀогӀа дика саг ву бохуш, Кадыров хьеставарий, цу хенахь дуьйна дахь, и мобилизаци йийр ю цара аьлла, мартехь, март баттахь ас кхайкхина дара. Загранпаспорташ дахара де аьлла, хӀинца мобилизаци я мега шуна вайна аьлла цара. ХӀинца мобилизаци яра совнах, вай махкара боьрша нах ара а баьхна, вай зударий, бераш махкара даха мега шуна. Церан шаьш бохуш долу хӀуманах гӀуллакх хилахь. Шайн планаш церан кхочуш хилахь. Дала мукъалахь уьш церан кхочуш а хир яц, Дала мукъалахь, муьжга эшар бу. Амма вай дӀакхуьйлуш нах бу. Боьрша нах бу, хӀинца зударий кхийра буьйлуш бу. Аса боьрша нахе ала луур дара соьга. Цигахь вай тӀемалой бу шуна, шуьга хьан сехьа довла бохуш. Шу санна, вай санна цхьаъ нохчий бу шуна уьш. Муьжгаша вай ницкъах, вай мохк хьа а баьккхина, 300 эзар вай саг, вай адам дийна, 42 эзар бер а дийна, цу 300 эзар юкъехь. Вийлуш верг вийна, цхьа жимма а хӀуманна сагатдеш верг, хьекъал дерг, доьналла дерг, майра верг, и нах шаберш байъина, чубихкина, бегӀбина, террорист ву аьлла, я хӀара ву аьлла, я важа ву аьлла, цхьа меттах вала йиш йоцуш дуьненахь дӀакхайкхина. ТӀаккха и цхьа провокацеш и, эшпаш и, царна санна дика и цхьаннена а ца хаьа. Оцу хьоле тӀе а даьккхина вай цкъа мукъана дагӀи вай, тӀом ма бай вай, даиман нохчий тӀом беш ма ду вай, ма бай вай тӀом бохуш, и къамелаш дина. Шаьш муьжгашца бовлар, шаьш хӀинца муьжгехь чу а баьккхина, хӀорш дина къам дуьйцуш дара, хӀорш Масхадовца а бара, хӀорш вай Ӏедалца а бара, просто и къомах къа а хетана, и ваххабисташ юкъехь болу дела, и Масхадовна хӀун леладан ца хуу дела, хӀун леладан шена ца хууш и волу дела. ТӀаккха хӀара къонахий ца хиллехьара, хӀара нах, хӀинца хӀара Дала базина бахкийтина хӀара нах ца хиллехьара, и нохчийн къам аса муьжгаш массара а хӀаллакдина дӀадоккхуш дара, аьлла. И къамелаш дина. ТӀаккха цхьана агӀор ладоьгӀча ма иштта хета иза. Делахь, ну, бакъалла дойуш ма дарий вай, бакъалла цхьа а ца вита гӀерташ бара. Амма Кадыров Ахьмадций, кхечаьрий, дегӀабийлинчара иштта кӀелхьардаьккхина дацара. Оцу Американой, оха западной шайна магийтар дуй хиънехьарий, шай хӀинца еш йолу санкцеш, шай хӀинца беш болу ницкъ шайна бийр боций царна, уьш тешан балахьарий, цара вайх цхьаъ витина хир вацара, Кадыров Ӏедале хӀоттина хир вацара. Кадыров, вообще нохчий, цара Ӏедале ваийтар хӀун бахьана дара? Дуьххьара бахьана, оха западана дӀагайта. Тхо и нохчий хӀаллакбеш дац, тхо царна юкъера бандиташ дӀабохуш бу, гой шуна, оха нохчашка дӀа ма делли и Ӏедал аьлла, дӀагайта шайн нохчий хилийта. Шаьш шайна хьаоьцуш дац и Ӏедал аьлла. Шаьш тӀехьа дӀа а лайчӀина, занавески тӀехьа дӀа а лайчӀина, цу тӀехьара, цхьа гӀомаш дийца ца лаьа суна, ну, клинический идиотиг Ӏедал баьхье а хӀоттийна, дуьхьа иза а хӀоттийна, шаьш бохург деш, нах бойур болуш, цхьа садист вуй по природе, мучитель. Цуьнга дӀа а делла, и санна, и цхьаъ ма вац и Кадыров аьлча вайн, цхьа Кадыров олу, цу юкъе цуьнца довхо берш бу шуна. Например, Алу Алханов. ДагавогӀий шуна? Иза Сайд-Магомед Какиев. ДагавогӀий шуна? И ша болу нах а вай къоман ямарт нах хилла бу, уьш преступникаш хилла бу. Руслан Хасбулатов, Завгаев, Гантемиров, Уьш дуккха а бу уьш, кадыровцани юкъаметтиг а ца карийна. Цхьаццаберш военный бу уьш, Кадыров ФСБ агент ву, вуьш военныйчеран агенташ бу. ХӀинца Руслан Кутаев, хӀинца вайна юкъа волуш волу, юкъавала гӀерташ, цхьа хӀумаш лелош волу. Иштта и нах вай къоман ямарт хилла, вай къам спасти динарш уьш бацара. Амма цара олура, тхо къам спасти деш дара. ТӀаккха ца кхеташ верг а кху хӀуманах хьанна а кхетачунна а даже дагада мега. Делахь, дан ма дуй иштта, цу муьжгаш хӀаллакдийр дара-кх вай, гӀаскхаш вайх цхьаъ вуьтур вацара. ТӀаккха делахь иштта хилла а. Суна дагадогӀу-кх ас цӀа веача хаьттича, вай Кадыров хӀинца Масхадов хӀинца хилла де ма ваьлла аьлла, ас нохчашка хаьттича, соьга олург нохчаша, бомбанаш ца йиттича хӀуъа а мегаш дара вайна-м олий. До того уже кӀелдитина дара вай, иштта атта тӀелаьцна ма дацара вай муьжгийн Ӏедал. А Кадыров и муьжгийн Ӏедал ву, Какиев ву, Алханов ву, Руслан Кутаев ву, уьш ша берш а муьжгийн Ӏедал ду. Цу муьжгийн Ӏедална вай реза хилахь, муьлхха а видехь уьш хилахь, цара Ичкери йийцахь, цара халифат йийцахь, хӀуъа йийцахь, муьжгашца маза болу, муьжгашца, гӀаскхашца маза болу нахал вай царна муьтӀахь хилла, мегар ду делахь аьлла вай царна хӀума магийта-кх. Вай мел йиллинарг эрна ду шуна. Вай хила а хилла шуна бандиташ. Вай хила а хилла шуна дагӀа ца хууш, я дагӀа, маьрша дагӀа Ӏеман доцуш долу нах. ТӀаккха гӀаскхаш бохург бакъ хилла шуна. Вай цхьаъ муьжгашца маза берг вайна юххе витахь. Дукха ойгӀаздаьккхина вай и хӀума. Дукха хенахь дуьйна дӀа тӀемалой, вай болчу дуьйна дӀа даьлла дара и ойгӀазам, и тӀемалой, цхьацца шайн хӀума нисдеш, постах дегӀавала, кхин вала, удостоверение доккхуш, кхидерг деш, шайн цхьа военная необходимость эр ду-кх вай цунах. И хӀума леладеш дуьйна дӀа дала доладелла ду и ойгӀаз. Шена тӀе ваха лиъначо, сдаться де лиъначо, шен накъосташна яхьан я царех ца хӀуттуш, ша тӀе вуьйда а ца олуш, со Ӏедал бала ара а валий, вайна гӀо дай ас бохуш, и хӀума хьийзадеш, дуккха тайп-тайпана хӀумаш хилла цу юкъе. Амма иза военная необходимость, военное время хала хан йолуш хенахь, муьлхха а решение цунах цхьа кхетам хуьлу цунах, муьлхха а хӀуманна тӀехь. Амма хӀинца вай тӀом беш нах бац Нохчийчохь. Я цаьрца, я уьш вайца кхин маза ду, тӀемаш бечаьрца хьалха санна маза туьйсуш бац уьш. Хьалха-м аса вай тӀемалошца маза тосура цара, шаьш бай а ца байийта, шайна цхьа гӀуллакх дайта, кхидерг дан, иштта цхьа хӀумаш нисдора цара. Иза дӀадаьлла хӀинца, иза хӀинца кхечу агӀор ду. Цундела вай кхета деза вайна тахана хӀинца мелла а ца кхеташ леллачунна, хӀинца кхета хӀума ду тахана. Вай къам кӀелхьардоккхуш бацара уьш. Уьш а вай къоман цӀий муьйлуш нах хилла бу. Явилась истина, боху Дала Къуръан чохь. И сгинула ложь, бакъо хьаеана боху, аьшпаш хӀаллакьхилла боху. Воистину ложь обречена на погибель. Ша тоьшалла до, и аьшпаш хӀаллакьхир ма бу аьлла, ша тоьшалла до боху Дала. ТӀаккха вайна хьагайта-кх Дала тахана. Цара мел чӀогӀа Ӏехабеш, хьовсий, шара спасти бина, къам спасти дина бохуш Ӏийна болу нах, тахана вай къам первый меттиг ю по мобилизации. Зударий хӀинца дӀакхуьйлуш бу, хьал Сири шен майрачунна тӀаьхьа яханаргий, я кхиъ яханаргий бохуш, цу Сири баханчарна реза волуш ца боху ас, нийса дина вай аьлла ца боху ас. Амма и нах цхьана агӀо даггара леллаш боху ас, хьал ахча даккхий, бохча даккхий, тайп-тайпана бу цу тӀам юкъахь нах. Уьш ца буьйцу ас. Дела шен дуьхьа, шен муьжгашца йолу гомаца, гамонца, шен гӀаскхашца болу цабезамца, цаьрца чӀир эцархьама, церан союзник Асадна дуьхьал ара а бойла цига бахана болу нахана, ас а билла бехк бац, ас билла бехк билла а ца буьйцу. ТӀаккха цига цунна тӀаьхьа зуда яхчу хенахь, я цо шена цхьа йоӀ, цу кегий нах ма бара и дукхахберш, йоӀ шен цхьа сатуьйсуш цхьана хӀумане цо и дӀакхайкхина, и цига яханчу хенахь, охьаховший телевизор чохь, хӀунда аьлла вала да воцуш, шен бусалба саги ша санна нохчичуьнга маре яхча йоӀ, вала да воцуш, хӀунда аьлла дуьне мел ду, царна дӀа а яхана, хӀунда аьлла бохуш, цхьа хабарш юьйцура наха. ХӀинца вай зударий тӀаме бахийта беза боху. Къамел ду и. ХӀинца вай зударий гулбан беза, хӀинццалц нохчийн къам кӀелхьардоккхуш хилла болу хӀара нах, хӀинца астагӀа верг, раз верг, пургӀа верг, ша верг хьалагулвина тӀам тӀе дӀавохуьйтуш ву, 15 шо, 16 шо кхаьчча а бохуьйтур бу шуна цара. Иза диц ма дийлаш, нохчий. Иза дина шуна цара 40 дуьххьарчу шарахь, 41 года, вай цара дӀагулдеш хьена. Иза цара лелийна ду шуна. Цундела хӀинца зударшна тӀе кхийда буьйрабелла. ХӀинца зударий дӀабига беза, хӀун а динарг дӀабига беза бохуш. Иза ма вайна хууш ду, вай махкара шаверг кхача а вина, муьжги вай къам маьрша ца дита. Вай къам ца дуьсий, хӀинца черкешаш бу-кх, цхьа жимма бисина-кх уьш, Черкесия, Кавказе. Дуьне мел ду баьржина бу уьш. Цхьа барт бац царна юкъахь, цхьа ницкъ а бац уьш, как таковой. Цхьаъ американцаш Америкехь Ӏаш бу, вуьш Турцехь Ӏаш бу, вуьш вукханахь Ӏаш бу. Баьржа а баьржина, цхьа кхин гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина, къам ца хилла цунах, шайн мохкан пайда а хир болуш, кхин а хир болуш. Иза оцу хьолан тӀе даьлла дан гӀерташ бу хӀорш. ТӀаккха царна хӀун пайда бу цунах хуьлуш берг, гӀаьскхи? Дуьххьара царна хуьлуш болу пайда вай цаьргара жоп ца дийгӀар. Вай махкахь вай ца хилча, вайга жоп ца дийгӀало цаьрга. Иза цара вайна цкъа дина ду, Сталин волуш хенахь. Гуьржий вала, муха вала, динарш гӀаьскхи ма буй, Россия пачхьалкхо, КГБ ю вайна и динарг, НКВД ю вайна и динарг. Кхин цхьа цигахь гуьржий вуй, папуас вуй, гӀаьскхи вуй, дан а дац. КГБ ю. Главный враг КГБ, ФСБ ю. Цара дина ду, дуьххьара мостагӀа уьш бу. Коьрта мостагӀа. ХӀинца оцу хьал тӀе а даьлла дина, вай къам, вай юха а вай хӀаллакдина, жоп вайга ца дийгӀийти, тӀаккха цу махкахь, цу Кавказехь вай къаьрлур доций хаьа царна. Вай къаьрлур а дац. Тахана хьагуш болу нохчийн къаьрлур бац. ГӀелделлешшехь вайна. Вай гӀелделлешшехь, тахана къаьрдала йиш ма яц, и тахана оккхал болу къонахаш вайна, оккхал болу оццал долу масал гайтина, дӀакхелхаш, шайн синош дӀа а луш, чекхбийлина болу къонахаш, церан тӀаьхье кхуьур яц, я цаьрга хьош йолу жим кегий нах, молодёжь, и кхуьур яц. Дера кхуьур ю. Дера кхуьур ю. Церан цхьа а тӀаьхье йоцуш, цара байина и нах дӀабаьхна, и къонахий кхин нохчий ма буй вай, тахана да иштта а, вуьшта а ларлуш леллехь, кхиъна волу кӀант, хӀан, со Ӏийр вац олий. Даже цу муьжгашца хиллачеран дай Джохарс олу бара-кх, и муьжгашца хилларш, уьш вайца хир бу, Ӏадбитта, церан доьзал вайца хир бу. Вайца бохург хӀун ду, тахана цхьа нохчий ма дуй вай. Маршонца хир ю, кханенан ойла еш хир ду. И ду-кх вай бохург. Тахана вай муьлххачу чу а баьккхина, хьуна мобилизаци ю, хьенан дуьхьа ю и мобилизаци? И нуьцкъала еш йолу мобилизаци, мила ву ас спасти ван везаш верг? Сайн да ву ас спасти, я сайн нана ю ас, я сайн юрт ю ас, я мохк бу ас кӀелхьарбаккха, дин ду ас кӀелхьардаккха дезаш дерг? Я национальный интерес ю сайн пачхьалкхе, сайн Ичкери, сайн нохчийн къоман? Цхьа хӀума дац-кх вайна пайдехь. КГБ чохь, Кремль чохь, Лубянки Кремль чохь Ӏаш болу, хьожа йогӀуш волу муьжги вуй, цуьнан интерес ю-кх вай тахана синош охьадехка дезаш, халла кхиавеш волу 18 шо, 20 шо кхаччалц, 25 шо, 30 шо кхаччалц, вай дай, нанош, еа а ца юуш, бийша а ца буьйш, цхьана хӀуманах ца ийшийта гӀерташ, и кхиавеш волу, и кӀант ву-кх вай дӀалуш, хӀинца зудабераш а ду вай цига дӀадала дезаш дерш. И хуьлу-кх вайн хуьлуш дерг. Ва цхьа дезаш и вай къам даларе, допустим, вай муьжгий долуш, вай импери йолуш, вай Ӏаш даларе, хӀа, муьжгаш лелаечунах цхьана агӀо кхета а мегар ду. Хотя со ца кхета цу хӀуманах, но цхьана агӀо кхета, цу Россия пачхьалкхано, совет Ӏедал долуш, царский импери йолуш, хӀинца и демократический ю бохуш йолу Россия, уггар ца деза къам нохчийн къам ду цигахь. Вай яхьанца, вай доьналца, вай къар ца даларца дӀагӀиртина ду вай. Вай Казахстане цӀа даьхча, шаверг высшее образование эца вахара, деша вахара шаверг, къар ца далар дара иза. Къам къар делла, хьал кхинаш санна, вайна ган ма гина Кавказехь Ӏаш долу къаьмнаш, кхин гена даха а ца дезаш. Эца осети вай, осетинашка хьаьжча, уггар дезаш долу къам ду шуна царна. Уггар царна муьтӀахь хилла, цара бохург деш, шайн зударий цаьрга маре а луш, царех баккхий а беш, Ӏийна къам ду шуна. Церан хьал просто, церан ярташ чу а вай хьаьжча гур ма дуй царна, вайна массарна а. Цундела гондахь берш вайга меттах ца багӀийта, и заражаться ца бо, свободой дуй, иштта дӀадаха дезаш ду вай къам. Я вай, я муьжгий, Бекхи кху дуьнен чохь кхин хуьлийла а дац, иштта лаьтташ ду вай хьал. Вай дуьйцурам ду Дудаевс тӀом биарий, там кхечо тӀом биарий, вайна Ӏе ца лиарий, кхидерг ца лиарий. Вай, хӀай, осетинаш хилла, татараш хилла, кхиберш хилла. Гуш ма буй вайна уьш? Кхин бийца а, дегӀан дийца а доцуш. Керста а бу уьш, хотя гӀаьскхи керста а бац. Но церан и хӀумаш леладо-кх цара. Цхьа цӀерш ерг, кхин ерг, цхьанна агӀо церан цхьа а хӀума дац, и вай а хир дац. Оцу хьолан тӀе вай довлахь. Цундела вай ойла еза, кхета деза вай нохчийн къам. Вай Дудаевн дайн 30% бен вай ца висахь, вай кхета деза. Вайна хӀун оьшу? Иза тахана вайна цхьа, муха эр дара иза, цхьа каприз ма яц и, цхьа просто лекъ суна. Ца беза-кх суна, муьжгий ца беза суна, гӀаьскхий ца беза-кх, хӀунда безар бу суна? Ну, цундела ма дац иза, уьш беза а даже. Тахана уггара, уггар нелюбимый къам эр ду-кх вай цу муьжгашна. Уггара вайца тӀемаш бина, уггара вай дайана, уггара вайх ца тешаш. Уьш вайх тешаш бац шу, цу Кадыроварех ца тешаш шуна уьш. Цара жимма бахьана даьлча цара хӀоттеш йолу хай, хьовсийша, олу цара. И цхьа байракх дагадогӀу шуна, мусор чу а йиллина, цхьана шина зудчо, и гӀаш чу а даьккхина, российский байракх и чу елча, и цара массо а каналаш тӀехь гойтуш. А хӀора митингехь Москвахь, Петербургехь, кхечу городашкахь и байракхаш, и плакаташ, и шайн русский символик, и георгиевский ленташ мусоркашна иштта хьала а юьзна охьакхуьйсуш, тӀе когаш бетташ цига, Ӏохкуш, мусоркехь Ӏохкуш. И цкъа а цхьа даза а ца деш, айа а ца деш ду. А шина зудчо, шина уборщица, шина дворнико гӀаш хьала гулдина цу байракха, кхин цунах йовма яцара, бакъдерг дийцича, гӀаш тӀедехка мах болуш хӀума яц и, когаш дӀахьакха чу йогӀу волуш бен леле пайдена яц, но иштта цара и динийра аьлла, массо а каналаш тӀехь гойтуш, оппозиционный бу бохуш болу Яшиний, Машиний, там кхиберш цара а дуьйцуш. ДагадогӀур ду-кх шуна и хӀума. Уьш вайх тешаш бац, но бакъдерг дийцича, ас царна бехк ца буьллу. ХӀунда аьлча вай царна цкъа а къарлур дац, оцу тӀехь ца буьллу-кх ас царна бехк. Вай царна цкъа а къарлур дац, цкъа а вайна царех тешам хир а бац, я вай царех бац тешам. Отдельно болу нах ца буьйцу ас, диканаш, вонаш, тайп-тайпана хуьлу. Цундела вай оцу хӀуманах кхета деза, вай цхьана хӀуманна тӀедаккха деза. Наша судьба в наших руках. Кханенан вай ойла еш делахь, вайна оцу дуьненан юкъахь цхьа низам ду, правилаш ю. ХӀара дуьне ма эзар шарашкахь тӀемаш беш, хӀара шадолу адам кхоьллинчу дуьйна дахь, вашас ваша а вуьйш дуьйна дахь, хьадуьйладелла, хьадогӀуш ду адамо адам дуьйш. Кху дуьнен чохь цхьана а зверь ву, цхьана а акхар ву ца вуй, оццал шех ша санна верг, ша санна долу животное, адамо санна. Муха вуьйр ву, придумывать деш, бомба тоьхна, химический тоьхна, биологический, генетический, ой, оха дуьнен тӀехь мел долу хӀума изобретать деш, лазарш. Къа де ду-кх адамо деш дерг. Адамал а боьха животное ю кху дуьнен чохь. Кара а йийр яц, боьха ю, ю, боьха. Кара а йийр яц. ТӀаккха оха дуьнен чохь адамо къахьоьгуш, вовшах леташ, вовшах бойуш, лелла, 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 цхьа правилаш хӀоттийна кхара, низам хӀоттийна кхара шайна юкъахь. Вовшен ца кхин, вовшен тӀе а ца кхойчу, вай иштта даха деза вай аьлла. ХӀинца Франци, Германи, со Ӏаш волу Германи, Франци, вовшен тӀемаш бина бу. Немцашна французаш ца беза. Французашна немцаш ца беза. Дуккха а тӀемаш бина бу уьш. Хьалха дуьйна да, хьалха дуьйна да, вовшен цӀаниг доцуш дуьйцу кхара, Ӏиттарш ю кхара, хӀинца а до. Амма доза дац кхарна юкъахь. ХӀинца Бельги ю, цу Германи, Франци юкъе, дӀавуьйцу шайна. Цхьа кхо мотт бу цигахь. Цхьа государственный кхо мотт бу. Вовшен байа а ца бойуш, цхьаьна бехаш бу уьш. Цхьана юртахь, окху сехьа, немцу мотт буьйцу, де ма ваьллинехь французский мотт буьйцу. Юха шайн дехьа бельгийский мотт бу, фламандский. Фламандский бу и церан. Иштта кхечу пачхьалкхашкахь ду. Доза дан а дац, граница ян а яц, вовшен сага вуьйш вац. ТӀаккха хӀара дуьне уьш догӀаш цу тӀедеана. Хаьа хьуна, хьайн доза муьлхарг ду, кехат тӀехь дӀаяздина ду ахь. Всё, хьуна цигахь пулемёташ ца еза, блокпосташ ца еза, цхьа хӀума ца еза. Хьо дӀаваьллачу хенахь, тӀера указатель некъа тӀехь хьо машина вогӀуш, указатель, мича вогӀу веза некъа тӀехь яздина, цу тӀера элпашца яздина гича хаьа хьуна, хьо хьайн доза хаьдина, я телефон тӀе хьуна СМС еча. Добро пожаловать там во Францию, олий, дӀахӀутту. Вайн и безопасность, иза вайн как воздух уьш ю. Вообще, кху дуьнен чохь самый главный нага безопасность ю. Хьуна кхерам ца хилар ду. И кхерам хьуна хьайна ца хилар совнах, вай тахана дала йиш йолуш ма дуй, тахана санна цхьа боьрша сага а воцуш, хӀаллакдина дӀада йиш ма юй кхера вай. Цу муьжгаши дӀада йиш яца, дӀа-м дагӀа цаьрга вай масийттаза. ТӀаккха дӀада хьовса йиш ю-кх уьш, дӀадовла йиш ю вай. ТӀаккха вай шайна луъург дийр ду цара. Вай шайна луучу агӀо вай использовать дан йиш ю. ТӀаккха и ца хилийта, вайна гарантеш еза. Вайна хьекъал деза, вайна корта беза, вай массо а государственный, дуьненан юкъара мировой институташ юкъа дан деза, Европарламент чохь вай представитель хила веза, Европейский Союз юкъа дан. НАТО юкъехь вай министр обороны, цуьнан заместитель Ӏаш хила веза, вай нохчийн къоман гӀуллакх лардеш. Гаагехь хила веза. Вай ша йолу дуьненан юкъара институташ юкъехь хила дезаш ду, нохчий хила безаш бу, шен къоман са а гатдеш. Массара а нохчийн къоман тӀе болх бан безаш бу, оцу наха дӀабохуьйтуш берш. И бен вай гаранти яц, и дара Дудаевс бохург. Харц дуьне ду хӀара бохург, амма тахана хӀинца суна хӀинца цхьа хӀума ца хаьа, дӀавала хӀун а динарг дина олий, цхьа цумаш дуьйцу суна кху чохь, Америка иштта ю, Израиль иштта ю, хьо кхузахь иштта ву, хӀун а, мин а динарг бохуш хӀумаш дуьйцу. Хаьа шуна, суна а хаьа шуна. ХӀорш святой боций суна хаьа, святой бан а бац, нохчашалла а святой боцуш нах лаха воьлча, Дудаевн дайн подонок, мерзавец хуьлуш, козырный подонок, мерзавец хуьлуш. Ма дуй вай, диканиг козырный дика а хуьлу вай, гӀонаг козырный гӀо а хуьлу вай. Иза ца хууш ма дац и вай. ТӀаккха, амма дуьненан юкъа цхьа правилаш ю. И правилаш уггар оьшурш жима къам ду. Доккха къамийн атомный бомба ю, арми ю, ницкъ бу, агентура ю, спецслужбаш ю, ахча а ду, шадерг ду. Жима къаман оьшуш и. Кхин хӀума дац. ТӀаккха вай жима просто жима къам а дац. Вай жима ду, доьналла долуш майра къам а ду. Иза хьан а ву а баха не отнять долуш ду и. Тахана жуьгтий оццул хӀаллак шаьш беш хенахь, дуьнен чохь массанхьа хьийзабеш, цкъа а цхьа тӀемаш беш, цхьа восстаниеш гӀиттеш, лийтан бац уьш. Миллионами байъана уьш. Немцоша 6 миллион вийна уьш. Тахана шайн пачхьалкх дӀа а хӀоттийна цара, американский танкаш тӀехь бу уьш, американский герзаш ду цаьргахь, шадерг ду цаьргахь. Да, реза бац уьш американцаш, шайн условияш диктовать йо, шайн хӀумаш дуьйцу, нагахь тергал ца бо, кхин а до. Но юкъаметтиг ю кхин церан. Зато пачхьалкх лаьтташ юй церан? Ю. Шайн Израиль чохь, хӀинца вай ваххабисташ санна, и цхьа хӀумаш оккхаза, меш охьахецна хасидаш олуш бу-кх церан, цхьа шайн динца леладеш нах бу церан. Цхьана даса новкъарло ца йо, уьш ларбеш лаьтташ Израиль пачхьалкх ю. И хасидаш цу политика юкъе ца гӀерта, а политика Израиля цу хасидашна иштта дин дий, иштта дин леладий, иштта ламаз дий, иштта дий, иза цара ца боху. ТӀаккха и ду-кх вай бохург. Вай цхьа къонахий, цхьа къаман дай, вай пачхьалкхана хьалха дӀахӀуьттур бу, университеташкахь уьш хир бу, международный институташкахь уьш хир бу, массанхьа арми юкъахь уьш хир бу, кхин а хир бу. А шайн нохчаш вай ядро, вай бух, и хӀума ларбеш, культура, язык, религия, ша долу вай хӀума лардеш, вай низам лардеш, вай яхь, доьналла, гӀиллакх, ша долу хӀума лардеш, вай нохчийн къам дегӀар ду, и лардеш лаьтташ гонда нах хир бу. ТӀаккха иштта дуьнен чохь правилаш хилча, оцу правилашца вай даьхча, мы можем выжить. Вай ца деха правилаш, тхо цхьаннех дезаш дац олу вай. Тхо бен дан а дац олу вай. Тхуна вообще дош ца, хьо мила ву соьга къамел дан бохуш. ТӀаккха быкки къамелаш дуй, бычица до вай, допустим. ХӀун хуьлу? Вайна гира хӀун хуьлу. Тахана вай долу хьала, хӀара окху хьола тӀехь дацахьара-м, цхьаьнниг хьо цхьаъ дийца волавелча, хьуна хӀумма а ца хаьа, суна шадерг хаьа эр дара. ХӀинца алал, хӀинца ала меттиг ма бац. Гуш ма ду вай, къам ма цхьа а бакъо йоцуш. Шен чуьра зуда тӀам тӀе дӀаюьгуш, ницкъала мобилизаци еш, цунна дан хӀума а доцуш ду-кх вай. ХӀун ду вай? Ара ваьлла топ-м тухур ю цунна. Ца йигийта воллуш а. Аьшпаш ма буьтту вукхара. ТӀаме юьгуш яц, хьалха цхьанна гена тӀаме тӀекхачале госпиталехь хир ю, кхинехь динарг хир ю, минехь динарг хир ю боху. Иза-м аьшпаш цара хьан мел буьттург аьшпаш ма бу, шайна луъург дийр ма дуй цара. ТӀаккха окху хьола тӀе вай довличчул а, тахана жима хьекъал а кхаьчча, кханенан ойла а йина, цхьа хӀума хьадан ма дийзи вай, цхьана хӀуманна тӀе даккха ма дийзи вай. ДогӀар хилара сан цхьа а шеко яц цу хӀуманна тӀехь. Другой вопрос, маца догӀур ду вай, муха догӀур ду вай цу тӀе? Мила сацо везар ву вай? Мел зе дан дезар ду вай? Вай вайна, ваьш вайна. Иштта хӀума ду. Дала диканиг дойла, Дала мукъалахь, диканиг хир ду кхунах. Амма вай кхета деза кху хӀумашах. Гражданин Ичкери, кху Европехь жӀаьлин йолу бакъо яц вай къоман вай цӀахь. Бакъ ду кхин. Бакъ ду кхин. Гражданин Ичкери, так, комментарий йийша аса. Аслан, ма дика ду хьо волуш, Дела реза хуьлда, Гим Зилут. Буьйса дика хуьлда, леди а хуьлда. Тхоьга бохуш хӀума дац олура тӀаккха, тӀаккха-м буьйнара догӀуш бераш ду дӀаидош. Бакъ ду кхин. Питер Вольф, ва Ӏалайкум ассалам. Вольф, хьо вац хьуна къарлур волуш. Ва Ӏалайкум салам, ша верг марша войла. Вай цкъа цхьанне къарделла совц дац, Дала мукъалахь. Ассаламу Ӏалайкум, гражданин Ичкери, ва Ӏалайкум салам, хьо войла марша. Нохчийн къам хьийзинчарна хӀама хиъна хӀинца, хӀоранна чу кхочу гӀаьскхи кафирови буьйгӀал. Гражданин Ичкери, цигахь кхин а муха лаьтта хаьий шуна ша долу хьал? ХӀинца уьш а дӀабуьгуш бу, цхьацца берш царех дӀабуьгуш бу, цара шайн полезный идиоташ ма барий царна юкъе гондахь гулбелла. Буьххьа берш царна дукха дика хаьа шаьш хӀун леладо. Шаьш законно нохчийн къоман Делан мостагӀий, къоман мостагӀий буй царна хаьа. ТӀегулберш берш царна буьтуш бу и тӀулгаш. Вай къам спасти дина, Ахьмад-Хьаьжин некъ бу, вайн а динарг ду, важа ду, хӀара ду бохуш, и дуьйцуш берш бу. Уьш бойтар бу. А и потомственные врагиш народа буй, нохчийн къоман мостагӀий, царна хӀума хир дац. Уьш уггар тӀаьхьа буьгур бу. Уьш вай Казахстане дӀадахийтучу хенахь, мягкий вагонашкахь тӀаьхьа баккхийтина бу. Вай олу хьал, буржуйка чохь йолуш, хьал цхьа специальный вагонаш дара, военный вагонаш санна. Цу чохь дигана. Иза бакъ ма дац, и вагонаш цхьа обычно дӀакъовлаелла, ну, просто вагон ю, иштта чохь юкъахь лаьтташ буржуйка а йолуш, шен чу дечиг дуьллуш, ягеш, пеш йолуш. И пеш йолуш ца хилла вай дуьгуш хенахь. Вай далийта специально шийла вагонаш. Вай-м хи чу кхийса хезаш хилла уьш Каспи чу. Вагонаш кхоайина, вагонаш чохь. Иштта уьш бай а болалахь, шаьш явно бойуш хилча, адам муха ду, хьо дуьйш, вуьйш хенахь, хьо вуьйш вац, дӀавала, хьо чӀогӀа дика саг ву бохуш, хьуна иштта цхьа хаза дуьйцуш хенахь, Ӏад Ӏа адам. Цхьа явно хьо вий волавелча, тӀаккха, со-м вуьйш ма ву кхара, хӀинца вала йиш ма яц, олу тӀаккха дуьхьал волу. Цундела дуьйцуш ду цара хӀинца дуьйцург а, ша вегуьгар ваций Кадыровс, юкъа шайн къамел деш, Дагестанехь а долийна цара, ша вегуьгар ваций, иза даций бохуш. Вуьгур ву, ша вега вуьгур ву, ша вега вий а хьовсур бу. Цундела вай Казахстане дуьгуша, кхечанхьа дуьгуша, вай махкара догӀуш хенахь цара, Сибире дуьгуша, цара вай дой аьлла ца дуьгуш, дӀадуьгуш ду, просто дегӀа догӀуш ду шу, шу кхузахь Ӏен йиш яц, Сталине приказ ду, ну шуна цигахь кечйина меттигаш а бу, цара вайн цхьа ахчанаш а тиллина, дӀакхаьчча хенахь, жильё а елла, хӀара а дина бохуш, цара тӀуьргаш ма юьтти, хӀинца а тӀехь, хӀунда аьлча документаш тӀехь яздина дуй. Иштта цара гул а беш нах арабаьхна, тӀаккха хьо вуй ца вуй ца хууш хенахь, ахь дуьхьал ву ца йо, сатуьйсу ахь, вий ца вуьйш, вуьтур вацара теша со аьлла. Тахана Хайбахехь ву, цара 700, 800 саг вагеш хенахь, 750 саг цара вагеш хенахь, цу чохь царна шаьш бойур буй цу чу хиънехьара, цу чу гӀур ма бацара уьш. И зударий, и бераш шаберш летар ма бари. Цундела Ӏехадо цара вай. Эшпаш буьтту вайна. Как всегда. Цхьа дош царех тешам бац. Церан багара ара йолуш Ӏа юй, цунах теша мегар дац. Уьш боьха хӀумаш ю, Делах йолу тварьш ю уьш. Нохчийн къоман мостагӀий ю. Самый главный мостагӀий церан нохчий бу шуна. Цу КГБ, ФСБ-ний. Цара хӀуъа дийцахь, цара мел хӀинца Гудкови, Муткови кхуза охьахевшина цхьа цумаш ю. Валлахи, вай цӀерах дагийр ма дара цара. Вайн хаза хабар дуьйцуш, вайн боьрша берш буй, вай цӀарах, вай бераш дагийр ма дара цара. Къа ца хеташ. Цхьа грамм шек дӀа а боцуш. Ца далуш бохкуш бу уьш, ницкъ ца кхочу цара. Ницкъ ца кхаьчна даккхийтина ду вай Казахстанера цӀа. Казахстанера вай цӀа дохкучу хенахь, и Сталино йина йолу преступленеш дуьненна гергахь уже до того бегӀавелла Сталин массо а агӀо дов дара, тӀаккха цул тӀаьхьа веана волу Хрущевса, цунна Америке ваха лаьара, цхьа хӀума нисдан а дезара, Америка, Запад ца хилча, Россия цхьа а технологи йолуш, развитие йолуш ма яц. ТӀаккха гергарлонаш дира, хӀинца Путинан санна, оццул и ца езаш, и Америка, и Запад цунна хаьа, и ца хилча йиш йоций. ТӀаккха Хрущев охьахиъна къамел дан волавелара, Сталин гӀо ву, цо нах бай, ша ву и Хрущев, и нах байинарш, украинский ССР ша волуш хенахь, вай Хрущев цӀа даккхийтина бо, валлахӀи ца даккхийтина. Хрущев вай цӀа даккхийтина, цуьнан и Ӏедалехь волуш хенахь. Цо куьг-м таӀийна хир ду цига. Ца таӀийна цо шена лаа лууш. Цо и куьг хӀунда таӀийна? Кху арахь, кху Европехь кхо саг вара. Иорданера нохчий, Абдурахман Автарханови, цхьа гӀалгӀай, цӀераш йицъяра суна. Цу кхаа сага митингаш еш, хӀара дуьне мел ду кхайкхабеш, и Хрущев веача, кхинаг веача, массанхьа а шайн цӀе йолуш хилла уьш кхузахь, Европехь. Бойуш а болуш, кхарех шайн уже цхьа авторитет, цӀе а йолуша, Радио Свобода йиллинарг Абдурахман Автарханов ву, цу хенахь сопротивление олуш яра и радио дуьххьара хьайоьллуш хенахь. А хӀинца цу Абдурахман Автарханове сий деш, Пол Гобл бохуш ву цхьа американец, цо нохчийн маттахь йилла Радио Свобода, Радио Маршо. Вайн поддержка ду и, вай цӀе ларъеш, цигахь болх бечара бакъдерг дийцича. Дика ца бо и болх, амма и йолуш ю. ТӀаккха дукха и йина йолу преступление, оцу муьжгаша йина йолу преступление, вай къоман, нохчашна, гӀалгӀашна дуьхьал йина йолу преступление, дукха и йоккха йолуш, кхечу къам, дин къам ма ду вай арадаьккхина, дин къам ду вай хӀаллакдинарг. Дийна биснарш чудам дийна бисина бу. Вай дай-наной, баккхийчеран цигахь бинарш, цигахь хилларш, уьш чудам дийна бисина бу. Кхин Дела бахьана ца хилча, дийна биса йиш йолуш нах бацара уьш, царна хӀоттина долу. Ассимилироваться а дина, ба байна, веллаг велла, дӀавала везаш вара нохчийн къам. Цунах гӀуллакх ца хилара церан. 13 шарахь вай цигахь, оццул кхаа-деа шарахь, дуьххьара кхаа-деа шарахь, хи санна нах леш болуш, дийна бисина бу вай. Дан хӀума а ца хилла, и Сталин боьха хӀума ю, и цул боьха хӀума яц аьлла, дуьнене шаьш дӀа а кхайкхадина. Цу Сталина йина йолу преступленеш тӀехь уггар йоккха преступление нохчаша, гӀалгӀаша йинарг ю. Оццул нах байина, къаьмнаш тӀера проценташ яйина цара, а вай ши къам а полностью цхьа къам лара мегар ду-кх, и уничтожить дӀахьуьйсу уьш. Цундела уьш вайна никогда жизни эр ду-кх вай цунах. Цкъа а цара вайна, вай Ӏаддуьтур долуш уьш бац, царна вай къарлахь, вай къам хилла, я чу са а деана, дӀагӀур долуш вай я дац. Несмотря, да, вай опыт ю, испытанеш ю, Вай хӀуъа дича къар ца луш, дӀагӀерташ а ду. Это нас закалило, вай чӀагӀдина цу хӀумано. Дийна виснарг чӀагӀвелла, воцург велла. Ну, нет худа без добра олу-кх. Цхьа дика доцуш, вон ца хуьлу олу нохчо. И дика хилла-кх вайн, чӀагӀделла-кх вай цунах. Цундела вай къарлур доций, вайна а хаьа, царна а хаьа, хӀинца хӀета-хӀета а хаьа царна вай. Цундела дахкийтина дара вай цӀа. Дан хӀума а ца хилла, не объехать, гӀаскхашна дай, не обойти, вайн йина йолу йоккха, йоккха пятно яра, преступление. ЦӀа даьккхича вай муха даьккхитина, вай чу дан я меттиг а ца хилла вай, я цхьа а кечйина хӀума а ца хилла, вай вари дайш баьхна, вай дай баьхна болу цӀенош суьйлашкарий, муьжгашкарий, ахча а луш хьаийдеш. Ӏийна ду-кх вай, вайна ма хаьа и цхьаммо ца дийцча. ТӀаьхьа юха царна служить дан а бахана нохчий. ХӀинца санна, шайна тӀехь геноцид дича. Ва цхьа жима кхета мегар ма ду вай. Кханен ойла вай ца йича, тахана-м хьаладуза вай хӀара гай, хьаладуза вай, цхьа цӀийно до вай, да ховш вай. Юха хьа а боху вай цара, хьан бер а дуьй, хьан цӀийно дагадо. ТӀаккха къанвеллачу дийнахь, и хьайн хала кхиъна долу и бер а ца хуьлахь, и цӀийно а ца хуьлахь, хала дина долу, вижа а ца вуьйш, муьжгашна тӀе болх а беш, ваца а ваьцна. ТӀаккха ойла ца еза. И ма дуй вай бохург. Вай хазахеташ Ӏаш дац, я Дудаев тахана генерал волуш, шен Россия дӀа а вахана, Россия Советский Союзера ваьлла, ша Россица Ӏийр ву аьлча, цхьанна а юкъа а ца гӀерташ. И дуккха а вай военный генералаш бацахь, дуккха а наха нохчий бан ма буй, тийна таьӀна хӀума доцуш Ӏад Ӏаш. Россияхь а бу, кхечанхьа а бу. Иштта Ӏад Ӏийчарна ма воларий, шен дахар, вахар, шен гергара нах, шен ша долу хӀума оцу тӀе а хӀоттина. Аьрру, и цхьаъ вац Дудаев санна, дуккха а къонахий бара цунна гондахь. Цу къонахаша, короля королём делает свита олу, цу къонахаша дӀагӀуш вара Джохар а, но цуьнан кхетам бара, хьекъал дара, идейна, ша мича вуьйту хууш а вара. ДӀавигара-кх иза. Къомо а вигара, накъост а вигара. Ну, цу тӀера юха а ца волуш, иза, и уьш санна берш дӀа ма кхелла уьш. Ца кхеллина шуна уьш, вайл дукха дуьне ца дезаш, вайл кӀезиг хӀара дезаш, я дуьненан удобстваш ца езаш, шен дикачу меттахь дӀавижа ца лууш, иштта велла ма бац и нах. Ша долу хӀума шайн на карту хӀоттийна. Вай цхьа а хӀума доцуш ду, а уьш генералаш болуш, таронаш йолуш, аьттонаш болуш хилла нах ма буй. Ани шадерг дӀаделла-кх цара цу некъа тӀе. Доккха хӀума ма дуй. Доккха хӀума дуй. Мегар ду, Дала диканиг дойла кхунах. Асан, всё верно, русские не только нас, но и других на всей земле. Да, бакъ ду-кх. Асан, бакъ луьй кхо, оцу хӀуманах ца кхеташ санна цхьаберш, царна луъург доккхуш бу, либо церан белхалой бу, иштта хезна-кх санна ницкъ беш бу-кх вай къам маьрша даларна кхоьруш. Да, Фрея. За хрюски удаляют комментарии, а хрюски подгорают. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Марша войла, Вилкас. Так. Ва алейкум салам, Аду, марша войла. Знаешь, Асан, если в Чечне начнут полномасштабные призывы женщин в Чечне, я хоть один буду, но буду действовать и очень даже решительно. Думаю, Всевышний поймёт меня и простит. Кубик, бакъдерг дийча, ахь кху чохь язда ца оьшу хьуна. Тахана ахь и хӀума яздича, тахана хьо мила ву, тӀаьхьа кхиалур бу хьуна, хьо Нохчийчохь вуй хьо, и тӀехь и яздеш. Цундела ма яздахьара аша. Цхьаммо а шайн кху чохь хьалха дуьйна дӀа олуш ду, хӀара каналан муьжги фашистский Россияхь ма гина дац, тӀаккха цхьацца нах хьуьйжий хаьа суна, цхьацца хӀума хаза а хеза суна. Цундела шай шаьш мичахь ду а ма хаийта, шаьш хӀун дийр ду а ма хаийта, шайн дагар а ма хаийта. Просто так дойур ду-кх вай. Вана антитеррор и команда мичахь бу, и цхьа видео чу кхоьссина, и ма дӀавайна, сагатдойту цара шайна. Со а бадийза связи валаза, суна хазаза дуккха хан ю уьш, церан видеош суна гина яц тӀаьхьарчу хенахь. Иштта болх ца беш Ӏуьйра. Единственное, суна хӀун лаьара, и дикка хӀумаш объяснять до, цхьацца долу хӀумаш чӀогӀа нийса а олу. И даиманна и дин ца дуьйцуш, ФСБ, Лубянка, Путин, Патрушев, Шойгу. Уьш бара вайн мостагӀий. Уьш вай бийцаре, нохчийн маттахь бийцаре, уьш дӀабовзийта безаш бу, уьш преступникаш буй. Цара вай дийнахь буьйсанна багара охьа ца доьхкуш, чеченский след, чеченский террорист, чеченский бандит бохуш вай дийцина, вай дуьненна иштта годами дийцина вай цара иштта бехдира. Уьш бу вай, хӀинца вай бийр бу уьш расчеловечивать. Цара вай ма-дарра, адамалла цаьргара йоций дӀагайта, вай-м адамалла йолушехь яц аьлла гайтара цара, вай уьш ма-барра просто дӀагайтчарна тоьаш ду. И дара-кх вай дан дезаш дерг. Оцу наклон тӀера вай дӀадовлий, тӀаккха вай церан матрица юкъе довлу вай. ФСБ ша дӀа ма лечкъий, шен куьйга ца до цо, цхьа хьалха тотту цо. Цхьаьний военный, хӀинца Россия военный иштта лелош ма буй цара. ХӀинца вовшен чучу боьлхуш бу, Кадыровс военныйчарна аьлла, хӀинца военный дуьхьал бойла, юкъа мел ду, иза важа бохуш. Дика гена долуш ду церан хӀума. Кхара видео йоккхаг хир ю, ара, иштта. Жима садаа деза хир ду, дуьхьал. Суьйлаша баьхна боху мацах вай дай Сибреяра цхьа Ӏеха буьйлабеллачара, Дала хӀаллакдойла хьо совет Ӏедалел аьлла, нохчий хӀорда чу кхуьссу алий, дӀадигина, дашийла а Ӏиттина юха даккхийтина. Дашийла Ӏиттина, юха даккхийтина. Так, хьан хьовсал, со сотрудники, шу тхан зударий бераш тӀе кхойдий, шайн мобилизация цхьанний шу цӀахь бу шуна, и зударий бераш, тхан кхин смысл жизни хир яц шуна, шу чекхдахарна бен. Так. Да, аса, уьш цӀена нохчий бу, а эти тузики гибнёвые, арабские бичеш, такие же муьжги. Так, питан деш, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Дестрой. А шо, Илон Маска вроде взломали, де он. Аслан, я насчёт Авторхана и его соратников. ТӀаккха ури хӀу боху, я пропустил, может? Со ца кхийтара ури. Аслан, Джохар Дудаевс дийцина долу хӀуманаш кхочуш хуьлуш ду, цу 70% нах дӀабер бу, юха йисина 30%. Так, и дӀаелира. Не волнуйся, я не дома, но без присутствия могу поехать домой. Мегар ду, Кубик, цӀахь ца хилчарна. Вычислить виру. Одной из ТВ-передач рассуждалось о бомбёжках Чечни и убийстве чеченских детей. Один из участников передачи власти высказал: «Наши войска убивают в Чечне будущих террористов». Да, это тоже было. На Херсонском направлении очень хорошие новости. Да, Херсонский направление, массо а агӀор чӀогӀа дика дӀадоьдуш ду гӀуллакхаш. Ас хӀинца цхьа жимма видеош гойтур ю шуна. Всё нормально. Муьжги оцуш хиларам дуьйцуш санна дац, но хӀинца хьовсийша окхо дуьйцург. ХӀара Симонян бохуш ю. Кхо хӀинца хӀун дуьйцу? Короче говоря, окхо Сталина приказ дуй от 41-го года не отступать, да, приказ об объявлении приговора Верховного суда СССР по делу генерала армии Павлова, генерал-майоров Климовских и Григорьева и Коробкова. Номер 20, короче, за паникёрство и так далее, боху вайна, расстреливать бан беза боху генералш. Короче, кхеран хьал муха ду? Военныйчаьрга ца бало тӀом, гӀуллакх ца хуьлу гӀазкхий, муьжги буй, церан банд армига тӀом ца бало. ТӀаккха ФСБ ну давить до. ХӀинца ФСБ Кадыров ву, Пригожин ву. Даиман гӀоьртана хилла бу уьш, но Кадыров Пригожина агенташ бу. Действующий офицераш бац уьш. Кадырова Росгварди ву, Пригожин зонехь а ваьллина, уьш агент ФСБ ву. ТӀаккха Кадыровс цхьа Лапин бохуш волу, цхьа генералан цхьа дика ваций, иза важа веддийрий, по 150 километр гена а ваьлла Ӏаш варий бохуш, цхьа бӀе километр гена ваьлла бохуш. ХӀумаш дийцина, чучу боьлхуш бу уьш. ТӀаккха хӀинца и генералаш сдавать бан болабелча, уьш Ӏад буьтий военныйчара шайн хӀаллакбойтий уьш, тӀаккха кхинаш бан буьйлур бу. И вай дийцина ду, будут они, зачисткаш йийр ю, на самых верхах йийр ю. ТӀаккха хӀинца и военный арми дуьхьал яьлла мегаш ю. Цунах и шайн дуьхьал ца ялийта, и шайолу генералша победаш яций, шу уьдуш дуй, хӀинца уже российский телевидение тӀехь. ХӀинца хӀара гойтуш, хӀара ду шуна гуш, ана хӀинца оха дуьйцуш Ӏаш ю кхин. Как самовольно оставляющие боевые позиции, сдающие оружие противнику без боя, будут беспощадно караться по всем строгим законам, бохуш, хӀумаш дуьйцу кхо, короче. ТӀаккха иза сен деш ду? Массо а агӀо положение дӀаюьйцуш яц. ТӀаккха военный уьш ма буй чухоьхкуш берш. Цхьаннен тӀебилла беза бех Путине тӀелаца йиш ма яц, и бех ФСБ-н тӀелаца йиш яц. Значит, военныйчарна тӀебилла беза и бех. ТӀаккха военный хӀинццалца шайн шадерг дика дӀадуьйцуш хенахь ФСБ-но бохург деш яра. А когда тебя начинают хьо репрессировать ван волу, хьо расстреливать ван волу, хьоьгара звание дӀа а яьккхина, хьо передовой тӀе тӀом вала дӀавохуьйту хьо, тӀаккха уьш кхечу агӀор ойла буьйлабо и гӀаьскхи военный преступникаш. Цундела доккха питана ду царна юкъе долуш. Церан ма безоблачный яц бохург ма дац, отвратительный ситуация ю. Просто вай ситуация юьйцуш ву со хӀинццалц. А вуьшта ма муьжги положение ма хӀинца и юьйцу вай. ЧӀогӀа ву ю. ХӀорш муьжги дӀабохуьйту. ХӀара арми ю. Ну, в автобусе что-то начали, вот с автобуса тот так и лежит на бауле. Ну, а что, в дыхалку дал, да и всё, солнышко ударил, и всё. Ну, короче, хӀара бичеш къаркъа муьжа гӀовшах леташ ю. Иза чӀогӀа дика ду, ну, шаьш боьлхуш болу меттиг. ХӀинца хьовсалаш кхара дуьйцург российский канал. Сами, знаете, спасибо за войну, за участие. Всё, всем спасибо, война окончена. Сами назначают правителей, как могут. В решающий момент точно так же соберутся и скажут: «А мы вам ничего не обещали». Все абсолютно рассуждают на тему того, что пришлось скрытно бежать. А скрытно бегут когда? Когда ничего не получилось. Хезий шуна боху Скабеева, скрытно начали бежать боху, шайн военныйчарна тӀера дӀадала буьйлуш бу. А это значит установка на репрессии военных. Военные шайна конкретно дӀахьакха буьйлур бу. А значит, доьналла тоӀа цу военныйчу, уьш дуьхьал бойур бу. Дуьхьал бовла тӀаккха ницкъ военныйчаьргахь ма буй, просто доьналла тоьа, ца тоьа, и момент ю-кх цигахь. Военный дуьхьал бовлий, цара и ФСБ дӀахьокхур ю. Ну, может не хватить чуть-чуть духа дуьйгӀна. Цундела лелош вара Кадырова, иштта и дуьхьал ваьлла Пригожина, и ЧВК Вагнерш ду, хӀунда аьлча оцу военныйчаьрга шайн армеш ю. Но дика подготовленный, дика убийцаша, Кадырови ЧВК ю, ЧВК ма яц уьш, банда Вагнер ю, и хӀумаша, кадыровский банди, Вагнеру банди, и ши банда хьанна генералан чу а кхаьхкина, цуьнан гондахь йолу охрана дӀа а яьккхина, хьа а лаьцна, хьа а ваьллина, кхел йийр ю цара. Цундела лелош бара цо уьш, цу Путину, цу ФСБ-ну. Вообще Росгварди вооружённые силы ФСБ ю. Цхьа Росгварди яц иза, цхьа полк Ахмада Кадырова яц иза. Это вооружённые силы КГБ яра хьалха, хӀинца ФСБ ю. И цунна лелош бу, хӀинца ладугӀуш кхаьрда шайн военныйчарна полностью тӀера дӀалуш бу уьш. Свалили втихую, а теперь дома сидят, у них всё хорошо. Конечно, именно так ведут себя победители. Не вышло не потому, что мы не смогли, а потому, что страна такая идиотская, не серчает. Ну, конечно, это провал. Конечно, это эпический провал. Почему они не уничтожили, не взорвали военную технику? Почему не сожгли груды винтовок, которые там остались? Так быстро бежали в результате победы, что кое-что побросали? Вы чего там делали, спрашивается? Создавали проблемы будущей России, этой катастрофы, к которой привела авантюра. Давайте называть вещи своими именами. Я удивилась, насколько гнилым оказался режим, который мы выстроили. Коррупция пронизала его до самого низа. Разложение трупа — это хорошо, да? Там людей сейчас резать будут, это хорошо. Черви из этого зловонного трупа наконец вырываются наружу. Да, очень хорошо, замечательно. Это политика вымогателя, рэкетира, грабителя. Хеш ду-кх шуна, хеш ду-кх шуна, муьжги. ГӀо положени ма муьжгаш хилла яц иштта гӀо санна. Диканга дийци вай цхьа жимма. ХӀинца санна гӀо хьал цаьргахь хилла дац. То, что цаьрца кхин барт бийриг ца хилара, цхьа шеко яц. Я украинчу бийр бац, я Америко бийр бац, я Англино бийр бац. Потому что там слишком много сказано, дуьхьал, слишком много сделано. Уже цига юхавала ца туьйсу-кх ас. Тийша, тийша со. ТӀаккха хӀуъа хила йиш йолуш ду вайн, цундела Дала лардойла вай церан барт хилар. Амма церан барт хила Америки, Англи авторитета на ноль, на ноль, на ниже плинтуса охьайолуш ю. ХӀуъа дина, цхьа жимма цаьрца уступка царна юйла. Иза Украинан хуьлуш а ду. Ткъа Россия юха чу са а деана, метта деана, цара юха и дийр дуй ша. Цундела проект Россия закрыт. Так называемая Российская Федерация закрыт. Дело времени. Иза хаьа вайн. Вай задача дийна диса ду. Вай цӀера нах дийна бисар, дийна биситар ду. Кху арахь болчеран безопасность дар вай. Цундела хӀинца гуш ду-кх шуна. ХӀинца мочить бийр бу цара и военныйнаш. Мочить беш с новыми силами чухоьхкур бу. Но посмотрим. Герзаш охьакхуьйсуш, танкаш ца ягеш, автоматаш ца ягеш, бовда хӀун бойда бохуш, уже шайн пропагандисташ буьйлабелла, дежурный пропагандисташ. Так, долу хьала хӀинца окхо дуьйцу вайна, хӀара цхьа гӀаьскхи цхьа военный ву. Сабар делаш. Обстановка. Обстановка здесь сейчас пока ещё Цуьнан шина бӀаьрге хьовсийша. Ӏадин ву-кх иза, Ӏадин. Всё-таки напряжённая. Бои идут, не прекращаются. Обстрелы не прекращаются. Но мы стоим. Они наступают, значит, с Новосёлок сейчас и с Шандриголова. Вот. Вот сейчас парни мне сообщили, связь пропала, сейчас туда убываю. Хочу посмотреть на месте, что там происходит. А вот сейчас они какими силами-то пытаются штурмовать и... Ой, данные разведки разнятся, но то, что видели, значит, танки с белыми крестами, это точно. Вплоть до того, что румынскую речь засекали, значит, по связи. Ну, поляки это вообще, как будто, значит, это ихняя земля. Вот. Ну, воюем, значит, я говорю, с НАТО за нашу землю. Воюем с НАТО за нашу землю. Значит, вот сейчас выход был, это с нашей стороны? Нет, это они, это они. Вот. Это периодически, значит, они... Это сейчас, вот я говорю, это так, пугающе. Значит, сейчас начнется уже скоро, поэтому надо торопиться, начнется настоящий обстрел. Вот. Так что надо торопиться. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что... Страшно дац, да, я бакъ дац. Но страшно мо. Бомбанаш бийш. Вайн ма ду кхийттан цериш. ТӀаккха хӀинца Украинехь йолу технологияш цара хӀинца украинская армия видит в режиме онлайн каждую позицию россиян. Просто церан технологияш Украинехь долу хьал хьовсийша. Росіяни користуються застарілими картами автомобільних доріг СРСР, ми користуємося сучасними інтерактивними панелями. Це дає можливість в режимі онлайн бачити ворожі позиції, ворожі склади БК, ворожі казарми, ворожі казарми плюс окопи, фортифікаційні споруди ворога. Всі ці точки і позначки вносяться в режимі онлайн, тому співпраця між Кхетий шу, и ша болу точкаша онлайн режимехь. Оккхазар сия бовлу уьш фиксировать еш, спутникаш ю. Оккхазар сия йолу хӀара группа, сразу из эца точка де боху. Онлайн режиме постоянно, постоянно прямой эфир ю-кх цераш, хьагуш. Підрозділами на самому високому рівні, і до таких технологій росіянам ще дуже далеко. Генахь ду боху муьжгашна хӀокху технологешна. Про ворога абсолютно всю інформацію. Ша йолу мостагӀчунна ша информаци ю шайга боху. Так, ден. Суна цхьацца информаци гулйинера ас, 1 миллион, ах миллион саг хӀара тӀом болуш хенахь мобилизаци вийр ву цара аьлла. ХӀинца, хьовсийша, хӀара Гурулев бохуш ву, и тӀом беш цу юкъе дуьххьара волуш, 19-чу шарахь дуьйна дӀа хӀара барх шо, оцу тӀам юкъахь лаьтташ хӀара Гурулев бохуш ву. Член Российской Думы, генерал запаса Гурулев заявляет, что на складе не обнаружено 1,5 миллиона комплектов экипировки, предназначенной для частичной мобилизации. 1,5 миллиона. ДагадогӀий шуна ас баьхна? Вот и миллионна на фронт дӀалойтуш ву, 500 тысяч, около полмиллиона, резервехь, тылехь обеспечение, да, са шай тӀеяш, дӀаяш, цунна кечъеш хир вара цара. И яра церан задача. Вот генерал Гурулев ву хьаэла, хӀун ду. Так. ХӀинца ара окхуьнга ладугӀур вай, ара у шуна. Этого не надо, потому что они тоже всё понимали. И ничего они не проспали. Да. И всё это они прекрасно знали. ХӀара ФСБ белла ву, хӀара Суркови доттагӀа вара, Гиркини доттагӀа вара, йо, дов даьлла вара, я, даьллар санна кеппо яла. Варар хӀинца окхо дуьйцу цигахь долу хьал, дика ладогӀалаш. Проблема в самом характере нашего подхода к специальной военной операции. У нас же не война, подчеркиваю, а специальная военная операция. Так. Такая штука, по которой даже законодательство, собственно говоря, если честно говорить, я вот сейчас вот как, так сказать, законодатель вам скажу, нет никаких нормативных документов по поводу того, что такое специальная военная операция. Их отсутствие каким-то образом мешало подготовиться? Конечно, мешало. Конечно, мешало. По одной простой причине. У нас вся наша армия, которая воюет, вот все наши фронтовые подразделения, это добровольцы. Кроме корпусов народной милиции, ЛНР и ДНР. Там прошла мобилизация, военное положение, там всё как положено. Так. А у нас только добровольцы, поэтому у нас воюют... Ну, и вооружённые силы Российской Федерации. Да, вооружённые силы Российской Федерации воюют только добровольцы, только те, кто готов идти в бой. Поэтому у нас все тыловые подразделения переполнены, а на фронте вот этих самых штурмовиков, которые или идут вперёд в атаку, или обороняются, их очень мало. Потому что остальные говорят: ну, мы, в принципе, поддерживаем. Я хочу уточнить, то есть в условиях специальной военной операции военнослужащий, контрактник или офицер может сам решать, идти ему в бой или не идти? Конечно, более того, он может развернуться и уехать в Российскую Федерацию, например, просто положив автомат или оставив свою боевую машину, бросив её элементарно совершенно. Он может совершенно спокойно поехать в Российскую Федерацию, его могут остановить пограничники и спросить: «Куда ты едешь?» Он скажет: «А мне надоело». Точнее, не скажет, а говорит: «Мне надоело, я разрываю контракт». И даже если на него выйдут контрразведчики, они ему что скажут? «Ай-яй-яй», скажут они ему. «Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вот мы тебе в твоём личном деле сделаем пометку, и тебя потом на госслужбу могут не принять». Понял. Соответственно, это вот такая страшная перспектива, могут не принять. Понял. Потом по сравнению с гибелью, да, очень страшная перспектива. Соответственно, тогда уже к тебе и как к человеку, который знает, и как к депутату, что может и должно быть в этом случае срочно сделано, чтобы это изменить? Есть такая штука, которая называется военное положение, которое можно было бы ввести хотя бы в приграничных, подчеркиваю, да, регионах нашей страны. Или хотя бы вот на той самой территории, где проводится у нас эта операция, чтобы у нас так называемые 500-е, ну, доводилось же наверняка слышать этот прекрасный термин. Да, это те, кто... 500-е, они стали бы не 500-ми, а реальными дезертирами, какими они, по сути дела, и являются. Оцо боху, военное положение приграничный районашкахь вести йи боху цо, украинец, дозанца йолу метташкахь. Военное положение боху, иза введение смертной казни боху ду. И ду цо боху. Военное положение — это война. ХӀинца тахана вайна гӀаьскхашна юкъахь ю военное положение, Масхадовс. 1999 шарахь тӀом болуш хенахь вести йина. ТӀаккха, в соответствии с этим законом, муьжгий законца, мораторий временно сацийна ю церан смертный казнь. Отмена дӀаяьккхина яц иза. Иза вводить ян йиш ю. ХӀинца цо боху, уьш цигара дӀабоьлху боху шайна ма лиъна, о, тӀом бийр бац ца лаьа олий. Контрактникаш, наёмникаш и разный сброд дӀайоьду боху, царна дан хӀума дац шайн боху, уьш дӀабаха бевлча царна дан хӀума дац. Ну, цара-м расстреливать бо уьш, суна хаьа, бой хезна суна цара уьш расстреливать бой, дуьхьал бойлаш расстрелять бо. Амма незаконно до цара расстрелаш, да, незаконно, незаконно бух боцуш. ТӀаккха уьш ца лаьа расстреливать бан командиршна. ХӀунда аьлча и расстрелять вича кхана ламар карча, цо жоп дала деза цунах. Цундела царна возможность аьтто бе боху цара, уьш расстреливать на законных основаниях бан йиш хир йолуш, военное положение ввести. Военное положение Украинаца дозанца цара йи боху, и область Белорусская, Орловская, масана уьш цигахь, Белгородская, и облачка, Белорусская боху, Орловская, Брянская, Белгородская, иштта ю-кх уьш цигахь церан. Дозанца ерш. Царна вести юкъ яккха бу, царна юкъ яккха. Цигахь вести йи бу военное положение. Цига уьш вести йинчул тӀаьхьа дин России вести йийр йолуш ю. Цхьа шеко йоцуш. Для того, чтобы делать расстрелы, ша дерг ца гойту шуна, кху дуьйцург. Кхин, ну, и юкъ цигахь йолу главный посыл, цо ала гӀертарг дац. И ду-кх цигахь. Так. ХӀинца муьлха условияшкахь иза мобилизовать бинарш, муха хьолехь бохкуш бу. Хьовсийша. Часть чу битина бац уьш царна, чу охьабийша меттиг а ца хилла, дукха ма буй хьагулбинарш. Ваша кхуза арахь шайга. Короче, нас разместили возле ВДВ части в Омске. Короче, сказали: «Живите как хотите, жгите костры и спите прямо на улице». Вот, с мужиками решили выпить, само собой, потому что надо согреться. Костёр, сейчас разложимся, спальники. Вот, все норильчане наши, вот они, костры жгут. Там других городов тоже где-то примерно, где-то, ну, человек 500, наверное, если не больше, наверное, есть, я думаю, так. Примерно так есть. Ну, вроде таксишки гоняют, бухло, видимо, люди покупают. Вот. Не, наши, наши. Это, ребят, это наши. Наши, да, да, да. Этот. Да не, не, нормально всё, чё вы. Давай. Вот, короче, дрова собираю, короче, тут лес рядом. Рядом вообще нету. Так что, кто будет ещё призываться с Норильска, берите с собой тёплые вещи. Спальник хоть рожайте, коврик вот такой рожайте. Этот, возьмите с собой газовую горелку и газа в баллонах. Никто вас проверять в аэропорту не будет. Всем там с собой автомат возьмёте, там не надо. Так что это, жрачки берите. Потому что, не знаю, заселят нас завтра. Нет, сказали завтра. Ну, я как слышал, что чуваки на той стороне уже неделю так живут. Так что думайте про это. Так что, ну, вот. Нашли другие. Короче, высадили нас в чистом поле. Чё мы будем тут делать? Собственно, мы тут не одни. Нас тут таких около, ну, если не соврать, может, человек 800 точно наберётся. Да, есть. Лишнее не помешает, если есть. Так что, короче, ждём. И мы не первые, мы не последние в такой ситуации. Люди тут уже почти сутки. Вон костры жгут, сосиски жарят, балдеют, спят. Всё это на свежем воздухе. Короче, такая обстановка. Муьлха условия Ӏакъ и муьжги, доккха хӀума дац уьш, доккха хӀума дац. До того, до того. Лай бу-кх уьш. Полностью. Муьлха шаьш шайн цхьа условия яц цара. Я Ӏедало лоруш бац уьш, я цхьа пачхьалкх яц цара. И лай бу-кх, лай. Украинша наступление йолаелла йоьдуш ю, тӀетаьӀӀана муьжгашна, хӀинца Лиман хьаяьккхинчул тӀаьхьа Лиман окружить йина цара, Лиман окружить йича, муьжги бойда, техника шайга охьакхуьйсуш. ТӀаккха суна хетарехь, юхка чух тера ду цара, шаьш цигара дӀаболуш хенахь, интернет чохь гина суна, муьжгашка, дага ца йогӀу суна, цхьа сайт ю-кх цу чохь, цхьа къайлаха ю бохуш, цхьа сайташ хуьлу-кх цу чохь. Цу чохь командиро, гӀаьскхи командиро связи ваьлла, ша танк дӀаюхкур яра, ша автоматаш юхкур яра, БТР юхкур яра аьлча, царна ахча дӀатосу украинцаша. И танк йита а йитина уьш дӀабоьлхург. Сдаться ца до цара, просто танк йита а йитина, шаьш отступить до, ахча луцу набу. И хӀумаш а леладечух тера ду цара, дуй, муьжгаш. Короче, доцца аьлча, шина направление, Херсонский направление и Новокаховка бохуш йолу направление украинцаша тӀетойъан, Херсонна Новокаховка дикка закреплённый ю гӀаьскхаши. Ну, хьан хетарехь, пес йогӀуш ю, муьжги чӀогӀа кхерабелла а бу. Полностью хӀинца Луганский областехь движение ю цигахь дӀайоьдуш. Луганский, жима Донецкий областехь. Оцу Лиманийнаш Кременная бохуш йолу цхьа метте дебойла, цигахь оборона держать дийр ю шаьш бохуш. Бохуш бу-кх уьш. ХӀинца тотташ, уьш юхабуьйлу дела, шаьш тотч-тотч арабохуш болу дела, дийца долийна-кх хӀинца Кадыровс, Пригожинс, и Лапин бехке вуй, генерал Лапин вуй, хӀара дуй бохуш. Короче говоря, дикка пес йогӀийр йолуш ю-кх. Так, шу комментареш до вай. Вот это уже позиция военных, чувак озвучивает. У них реально скоро разборки будут, сапоги против воротников, да? Бу чӀогӀа гӀаркъ муьйлуш шайн луъург лелош бу. Так. Маш волеча. Так, Вольф, дӀа ма вогӀу вай, юха а чу вохкхара. Ник вай. Как ввести военное положение в приграничье, если граница России, судя по Путину, нигде не заканчивается? Ай, бакъ ду. Ӏадика йойла, массеран маршалла хьа а йойла, Ӏадика Дала. Ас дӀа ара ваьккхира уже, иза хьал дуьйна да, и хӀумаш деш ву а ду Давлатюк. Ас масийттаза йина цуьнан заблокировать, и Вольф юха а кхинаг йой, чу вохкхи. Как типичный естественный отбор: слабые сдохнут, чуть выносливые уйдут на убой, кто выживет, будет война. С этими выжившими придётся повозиться, расчёт на количество, да. Давса, Киев. Аса, они закупаются в военторге на 100 тысяч, влезают в долги, берут кредиты, чтобы броник и прочее закупить. Али, лай ма лай бу-кх уьш, буй? Эрен Дала асар ду иза, цхьа пайда ца бахьа цо кху чохь, шена тӀе тидам боцуш, отвлекать во цо боуьйтуш, да, леладо цо и хӀумаш. Цундела вина вари хьалха а дуккха а цхьацца разный хӀумаш дуьйцура цо. Цхьа Ӏеза хӀумаш дуьйцу цо, цхьацца хӀумаш дийцина, дӀаваьккха вай. Так, доттагӀий, вежарий, йижарий, ас сайн кху тӀехь стрим дӀаерзайо шуна хӀара цхьа илли а олийча. Дала мукъалахь, диканиг хир ду шуна. Дала дикане сатийса боху вайга, вай дикане сатийса а деза, оптимисташ хила а деза. Тахана вай даллалц, кху дуьнен чохь вай дехаш, вайн Дала елла йолу ханца вай бакъонаш ларъян еза. Тахана вай и бакъонаш хилча, кхуза Европе Ӏаш болу вай бакъонаш хилча, вай цӀа болу вай нехан ойла ян еза вай. Даже вай дуьнен чу девлла доцуш долу вай тӀаьхье юй, цунна ойла ян еза вай, мудрый къам далахь. Мудрый вай ду Дала мукъалахь. ЧӀогӀа Шира къам ду вай, древний, старый къам ду вай. ТӀаккха вай цуман ваьш, вай ойла еш, вай кханен ойла еш, дӀагӀерта деза вай. Ӏий ма Ӏий кху Европехь берш а, хӀуъа дае, кхайкхадае, хӀуъа дае, цӀера аравоккхучун ахча тасий, де муха вала веза, и телефонаш ас маситта зитайтан каналаш тӀехь, оцу украинцаш дӀакхаьчча уже, цига дӀакхаьччул тӀаьхьа болчаьрга. ТӀаккха Украине дӀа ца ваха, хӀуъа дан хьажа веза, аша куьг таӀадой, шаьш контракт реза ду шаьш цига дӀадаха аьлла. Юха шу цигара дов дахь шуна 15 шо хан йогӀу, до 15 лет хан йогӀу шуна. Шу цига дола а ца доьлуш, куьг ца таӀадеш, шу набахти долахь, ши шо, кхо шо бен хан ца йогӀу шуна. Да, дика хӀума дац иза, дика хӀума хуьлийла дац набахти, шаран ву да, де даккха ву да. Амма кхин выбор ца хилча, цхьанна куьг ма таӀаде, цхьа хӀума тӀе ма лаца, со могуш ваций, сан дино соьга ца могийта тӀом бан, буьйна герз дола бохург конституцица яздина ду-кх иза. И хилча, и бохург дац а цара и шайн низам лардо бохург. И бохург ду, шу цхьаъ дийца хилийта. И церан низамца дан ма дуй, но цара ца лардо и низам. Вайн Россин низам муха лардо вайна хууш ма дуй. Цундела, цунна дуьйцуш ду ас и дош хеташ церан низам я цара, цунна дуьйцуш дац, просто шуна хаийта, шайн бакъонаш шуна хаийта. ТӀаккха аша и дуьйцуш хилча, видео тӀе иза дӀаяздина, кехат тӀехь дӀаяздина, шу и хилча, суна ца лаьа цигахь тӀом бан, я со могуш вац, я со и герз буьйна дола внутренний убежденеш юй, иза конституцица, законца, хьан и хилча, хьоьга буьйна герз ца дола хьан бакъо ю боху цара. И аша и баьхча, шуьга и ца ду, шу а меттиг хуьлу кхана ламар керчар ма ду яра, керчамар 100% ду. ТӀаккха хӀара керчанчул тӀаьхьа шу уже цхьа бух буьсу цигахь, дийна висанчунна, я гӀуккха ца хуьлуш далахь, илла-билла, хӀан-хӀа, вон вийш ма во, цхьа а закон дац, иза и ма олу цара, и аьлча, лаьтта охьавижа, куьг кагде, ког кагбе, инсульт ю, кхин а ду, важа а ду, шадерг коьртан дика вац, коьрта чу валлуш вац шуна шайна луъург коьртанаш аьлча, цхьа а шу корта лазий, ца лазий проверить далуш дац. Ца дан хьовсу-кх, амма нагахь санна и шадолу хӀуманах гӀуккха ца хилла, цига дӀадаханехь, со набахти гӀур, айса ден дерг боху ас, валлахӀи гӀур вара-кх, набахти гӀур вара-кх со 10 шо даккха, цига тӀам тӀе ца ваха. Цу, даже цо вуьйг ца хилча, иштта оцу муьжгашна юххе а хӀоьттина, ца ваха дийр дара, но цхьацца болчарна и хӀумаш дош ца хета, муьжги, ца муьжги, брат, Сашка, Петька бохуш, цаьрца уггар боьха муьжги ма буй цу армехь берш, уггар боьханаш, царех, брат, ту наьдинаг бохуш, лелаш цхьа. Дуракаш хуьлу-кх лелаш. Цундела, нагахь санна хӀуъа дича ца нисделла-кх цу тӀаме дӀадахийтина-кх шу. ДӀадахийтинехь цхьа а яхьий ца вуьйлуш. Иза дац ца дара, эхь дуй, хӀара дуй, важа дуй ца бохуш. Шайн тешаме болчара юкъахь шайн барт а бай, телефон номерш масийттаза кхайкха а йина, оха сан канал тӀехь йийшачунна я а ю уьш, сообщество чохь ю, видеош чохь ю, видео под комментариями ю. Цига телефон тоьхна украинашка. Со тӀе ван волла, муха тӀе волу со, аьлла. Грузовик тӀе хиъна, танк тӀе хиъна, БТР тӀе хиъна, кӀай байракх хьала а айина, вада мел ло, дӀа тӀе вахана, дехьавала хьажа веза. Цигахь вай батальон Шайха Мансура ю, батальон Джохара Дудаева ю. Цу нахе шу связи долуш, просто кхин цхьанна довла а ца деш, оцу украинский номершца аша дӀатоьхчарна и самый надёжный ду шуна. Дехьадоьлчунна шайн лаахь нохча шайн карийра ма буй маза. Лаахь аса а гӀо дийр ду, эшахь дӀа а вогӀур ву, цхьа а проблема яц суна, хьан аравай доьлчахьана цигара. Цхьаъ ваьлла, дог цӀенна даггара ара а ваьлла, юкъе дӀавала лууш верг. ДӀавала хьажа веза. Кхуза хьавеача шайна Европехь политический убежище ло, кху Германин ло, Литван ло, кхечу пачхьалкхаш лура а ю. А техника ялеш, танк, БТР, вертолёт, кема, хӀума ка яьлла хьаялйой, десятки, сотни тысяч долларов ахча хир ду. Кеманах сотни тысяч хир ду. Иштта хӀума ду. ТӀаккха хӀара цхьа вай накъосто Тойзанс Facebook чу йиллина чӀогӀа хазъеллийра суна хӀара йиш, хӀара эшар. ХӀара шуна ла а дугӀуьйтуш, тӀаккха хӀара сайн стримах тӀехь дӀайоккху ас. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла массеран а. Всё будет Ичкерия. Дала мукъалахь. Вай дегнех керсташ ю алу, вай ирсан дайна де, варъела хьо везачу Далла, бусулба сан нохчиче. Дог дахна бер санна хила, валла вай ма хьежа сега, хьанце дали питта сирла, со лайла хьан нохчиче. Ла илаха иллаллах, варъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче. Ла илаха иллаллах, варъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче. Юхина хӀоттор яцгора, Къуръала байтур бацӀе, иш яц дашна мал хьакхула, бусулба сан нохчиче. Даш хетта, эгича сен метта, маршаллаш пехьуьлтуш хьуе, леш балчу хьакен темента, со лайла хьан нохчиче. Ла илаха иллаллах, варъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче. Ла илаха иллаллах, варъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче. Лечало хелхар даш доза, баланаш гӀайгӀанаш те, вахканах дерриг дулозар, гелало сан нохчиче. Вай дегнех керсташ ю алу, вай ирсан дайна де, варъела хьо везачу Далла, бусулба сан нохчиче. Ла илаха иллаллах, варъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче. Ла илаха иллаллах, варъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче. Ла илаха иллаллах, варъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба сан нохчиче.